Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni soni pa programu yathu ino imene ikudziwika ndi dzina lonena kuti mlaliki ndi ntchito zake kapena ntchito yake. Pamene takamba kuti mlaliki ndi ntchito yake, ambiri amene timamudziwa mlaliki tikudziwa ndithu kuti ntchito yake ndi yolalikira, yotenga mawu a Mulungu kupititsa kwa anthu amene anawamva komanso kwa anthu amene sanawamvepo, kuti makamaka athe kukhala mu zimene mawu a Mulungu amanena. Ndiyeno programu imeneyi tizikhala tikuyitana azilaliki osiyanasiyana, madera osiyanasiyana, amene cholinga chake nchoti azitha kutigawirako zambiri yokhudza mpingo ku madera kumene iwo akugwirira, zimene akuzidziwapo mu zinthu zimene mpingo wadutsako. Mukhoza kukhala amodzi anthu amenewo amene mungakondenso kuti mudzakhalepo pa programu yathu ino, kuti mudzathe kufotokozera zokhudza mpingo makamaka wa Khristu, kuti kuchokera pamene munakhala Khristu kufika lero mpingo wayenda bwanji mu dera lanu kapena mu malo amene mumagwirapo ntchito. Cholinga chakuti zitithandizira ife kapena mpingo wa masiku ano kudziwa kumene ukuchokera, komanso zikhoza kutithandizira kudziwa kuti azathu anachita bwino motere komanso pena analakwitsa motere. Zimene zingatithandizire ife kuti tikachitanso chimodzimodzi tizapezeka kuti tachitanso monga ngati azathu amene anachitira kale mwabwino kapena molakwika. Ndiyeno kwa ifeyo amene tingakhale ndi kuthekera kumeneko, kodi tifuna tidzakhalepo pa programu imeneyi, kodi mudzathe kutigawirako zimene mpingo wakumana nazo madera mwanu, pamapeto timapereka nambala. Mukhoza kugwiritsa ntchito nambala imeneyo, titolumikizana, tikhoza kuona kuti nanonso muli ndi zotani zotuthodziwa. Mpingo wa Khristu pano nthawi zina pali zinthu zina zimene ukukumana nazo masiku ano, ndi chifukwa chonena kuti mwina anthu sitidziwa kunena kuti kodi kumene mpingo ukuchokera kwachokera kotani, kuti azathu anachita motani, kuti mmene anachitiramo ifenso tikachita chimodzimodzi chitikire ndi chani. Ndeti tinaona kuti nchinthu chofunika kuti tikhale ndi programu imeneyi kuti titogawana zinthu ngati zimenezo. Tsono pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, komanso ndabweretsanso mmodzinso mwa alaliki a mpingo wa Khristu amenenso ali ndi zoti atigawire zokhudza mpingo wa Khristu. Tikulandireni m'bale wanga. Dziko mwambiri. Njofunika kuti anthu akudziweni kuti kodi ndinu ndani kwenikweni. Ine ndine Austin Chivwati Gondwe. Nabatizidwa 1969 pa 10 November. Ndapemphera mpingo wa Khristu ku Rumpi, ku Karonga, kumpemba Blanta ya Matope, Red Cross Ndirande, Zomba Central Church, koma ndakhazika kuno kuli Lilongwe zaka 46. Oh, okay. Oh, okay. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti mutha kudziwanso kuti munabatizidwa liti, komanso mutha kukumbukira kuti ndakafikapo apa, ndapempherapo apa. Nodziwa kuti nthawi zina kusintha zinthu malo opemphera chifukwa choti mwina cha ntchito ka chifukwa cha zinthu zina zimene zimakupangitsa ndithu kuti munthu uthe kusintha. Mwatikomberapo za pakati pano, mwapempherapo pakati pano pamene mwakhaitsa nthawi itali, mwatiuzapo kuti mwapempheranso ku Mpoto, komanso mwapempherako ku kum'mwera. Koma ndi chinthu chofunikira kuti mwina mukhoza kungotithandizapo makamaka poyamba kuti timve zokhudza kum'mwera komanso zokhudza ku Mpoto. Kuti monga cholinga cha programu iyi nchonero tifuna anthu tidziwe kuti kodi mpingo kuchokera kuti, anthu tikulowera kutiko. Ndiyeni mafuna mutatiuzako zokhudza mpingo wa Khristu Malawi mino pa maderaso ena amene mwapezekapo. Kuti mukhoza kutiuza zotani ife amene tili pano. Dziko mwambiri. Choyamba tithokoze chifukwa cha mwayi umenewu, mwina umasowa
koma sidziwa kuti mbiri ya mpingo wa Khristu ndi yaitali kwambiri koposa yozama. Ngati ngakumbukire mu 2006 mpingo wa Khristu kuno Malawi makwanisa zaka 100 nandi chikondwero Blantyre mota president mpingo wa Mtaika nali pamenepo takwanisa 100 atu amatapwazo mpingo mene 100 years Malawi muno ndithu 2006 mene 2006 waine na zandita na mwapadera choti information ya mbiri nazapereka so ndinakakhala kumeneko zinthu zezi Chansa College ku Great Hall zaka 100 kuno ku Malawi. Koma kuti tiziyo kuti mpingo unayamba bwanji zofunika zedi chifukwa chinthu chopanda mbiri zimakhala zovuta. Kumwerako choyambira tiziwo kuti chama 1900 munthu wina wochedwa Elton Kundago waku Chirazulu ena ngati muziwa kuti Chirazulu phiri na Matinsoni msinde mwa phiri ndi mwina machokera mzathu uyu Elton Kundago anazapita ku Cape Town kugwira ntchito wagwira ntchitoko 1906 anabwerera ku Malawi ku Chirazulu ndipo atafika 1906 ndi nthawi yoti tsopano panali mpungwe wa Thangata nayeso wafika so nthawi yomweyo komabe anazapeza ndi mzungu wina mwina tinawerengapo timati George Booth. George Bush amakhala komwe ku Chirazulu pafupi ndi na mitambo kapena ali kumeneko uyu mzathu uyu Kundago anampesa auti tigwire limodzi ndiye mzungu anamuza kuti Thangata lili kuno ku Malawi kuno boma na British ndoipa kwambiri ndiye chimene tichite ndiyitanisa ma missionary na mipingo yosiyana so yamagwani mipingo yonse Booth mipingo yosiyana ndiyitanisa imene yochokera kunja ku Ulaya ndatayesa kunja ku Ulaya zinakanika ndi chifukwa cha Kundago anati muyese ku Cape Town ndiye ku Cape Town uja adakamba nawo kunabwera George Herbert Horace komanso ndi George Hughes anavomera amene ucho Cape Town kuzabwera kuno ku Malawi 1907 ndoti pali Kundago apo Booth baja amagwani mpingo yosiyana koma amene anabwerawo ndi achacho class amene anavomera nsango bwera kuno achi ndata khala pamene pachi pana kuti mpingo uja ukura pang'ono koma mbale Kundago anazaona kuti ineyo ndizilalikira ndithu. Kundago analikira kwambiri nkhani ya pauthenga wabwino amamya pa ubatizo omiza kuti Yesu anamizidwa ndio kuti simungabatiza wana izi zanaimapo kwambiri ndi anthu ambiri anabatizwa koma anthu ofunika kwambiri amene abatizidwa kuzombako ndi anthu amboma atatu George Masangano, Frederick Konde ndi Ronald Kaunde amenewa anabatiza anthu amboma. Chifukwa cha kubatiza amenewa anthu awiri ndi anakhala ngati mzati wa mpingo wa Khristu kuzomba ndoti pali Booth uja amsiya ndoti huyu Kundago ndi awa sopano gwira limodzi za mpingo wa Khristu koma patapita sanafike 2013 tunapezeka kuti sopano mamishonari na mabwera ochoka ku Ulaya 1915 John Chirembwe ndi pamene machokera Kundago pale 5 kilometers chapo analinga dera limodzi kuna mitambo ndi kuja kunachokera mulali kwathu Langton pa Langton wina mnachokera so kuna mitambo kuja atafika pene paja so hatipanga bwanji John Chirembwe ukira boma awa kuyambisa mpingo wa Khristu ubaboma linakuya kwambiri ndi mapeto yake mu 1915 panachitika zinthu zopsa kwambiri Holisi uja anachoka ku South Africa chwa mzake uja Hughes anabwera nsanga Holisi chimene anapanga boma linamanga atamanga kena anamthamangisa opita kwawo ndio kuti Kundago George Masangano Kaunde wose aja anamangirwa mundende 7 years ali mundende ndekuti amundende aja manalikiranso awiri aja sopano so amene anali mundende kwambiri ndi Konde ndi Kaunde ndi zake Kundago ndi Masangano Kundago ndoti asana mmange anatakalamba kwambiri ndiye awa manalikira mundende wose otuluka mundende akamatuka mpingo wa Khristu umachokera mndende mapita kumene apitako moti utumiki wa kundende mwina pofuna ti ukanire mwa serious choti mpingo wa kuzomba unakura kwambiri chifukwa cha anthu amene matuka mndende kunja kwa amamanga ndi anthu aja amapemphera usiku ubatizo machitika be usiku koma zinthu zambiri zimachitika usiku koma ambiri ochoka mndende na mpingo wa Khristu 1924 mpingo wa Khristu anabweza kuyamba kugwiraso ntchito 1924 mpingo anayamba kugwiraso ntchito watatuluka kundenda anthu amene aja tikhale pasi titane mamishonari ena aku Ulaya tinalephera nthawi ija ulendo ono timpezo wa ku Ulaya ndiye kandi mwayi kandi soka kunabwera Ernest Gray wa British Sonu uyu atabwera panali vuto lina sopano wabwera mzungu iwa uralika za mpingo wa Khristu Gray akuti yaye ubatizo usamachitike nthawi yomwe azikhala pa class
Munhu tamuitanisa kuma zimene ophunzitsa zidusiyana naso utaitanisa mavuto toma ndi mzungu ndithu amene kulimbana naye kuti sindingasinthe ndiye anakalembesa uboma ngati British Church of Christ kapena Churches of Christ in Malawi chakuja nali British Churches of Christ kuna zalembesa Churches of Christ in Malawi ndiye anthu atatu anakhala pasi ndiye timasangano kaunde ndi khonde tikukamba za kundago wakalamba ndiye awasona upitiriza atatuwa masangano kaunde ndi khonde 1931 anauza kuti uyambira lero iwe sitigwisana unchito chifukwa kusintha chiphunzitso cha mpingo wa Khristu sinali choncho ayi vuto lina linabwera pasopa ndoti kulimbana pa usogoleri wonse amayang'ana uyu Gray ndiye atachoka anthu atatuwa pamafunika wina asogoleri zinapezeka kuti anthu aja anakanganuka sopano ndiye chiyambi choti masangano anayamba mpingo wake anapita kukalembesa uboma ti Church of Christ ilipo kale ndi imodzi musinthe zina osati zimenezo ndiye titani ndiye masangano amba church chake imene ama Church of God anakalembesa strike ndo koma zochitika zake za mpingo wa Khristu mwezi magawo 5 nobwino koma apa kuboma limalesa kuti Church of Christ ndi imodzi osati zinazo ayi so nonzake so wina kaundi anayamba wake ama African Church of Christ kuncheo papiriwiri paje lilipo African Church of Christ ndiye kuti panali wina magwizani masangano kwambiri timati John Malembo ameneyo agwizana zeni masangano ku mpingo wa Church of God koma napezeka kuti amasangano aja akwatira mkazi wina twati mkazi wawo woyamba anachita misala ndiye kunali nkhani tsopano ina mulaliki wathu ngati tikudziwana mwakwatira bwanji mkazi wina mkazi wachita misala Bible unena kuti banja litakuta chigololo kapena ife nanga izakhala banja kuti iya yachita misala sakugula chilichonse anachoka koso Malembo uja kuti anthu yamba wanga nazo Sons of God ndoti mipingo tsopano kuchuluka tsoti kuboma kuja awalesa kuti Church of Christ ndiyo mweje ya anayamba Gray kuma ya kundago ija sana ite register bwino inacha register bwino ndiyo uyu ya Gray uyu ndezi nazavuta pene ndema petu ake nchake 1930 to 1950 mpingo wa Khristu unali mavuto ambiri mipingo imene inaphulika pa nthawi imeneyo ndi Church of God ija African Church of Christ Church of Christ in Malawi kapena churches ija Sons of God ndi panali wina New Testament Church of Christ that's why kumwera kucha kuli mipingo ya Mbiri yose maina nga Chingerezi koma kunasasintha pang'ono choti wina wa New Testament Church of Christ anatata no pamene pasizili bwino ayi anapeza timati Garnet Limani 1950 Garnet Limani anachita chidu anawerenga katraki kena wolemba Gospel Tidings anayemba ndi Sheban Texas kakana mpeza bwanji fanali mphunzitsi satawerenga ano mpingo huu ndiwerenga ndi uja anabwesa kundago uja usatiza chitika pakati nditingabwezere bwanji tibembe missionary ku America sopano uyu mu British watisokoneza ndemene 1958 1959 ku America kuja 9th Street ku Texas anatumiza CB Head amene anali ku Zimbabwe upite ku Malawi ukakumane ndi anthuwa Garnet ndoti ajasiana ena ajasiana achi Garnet okupeza amene akakuthandiza kuti kapeze mpingo wa Khristu weni ndandafika kuno kuti aine ndizikhabe ku Norway ku Zimbabwe koma ndiziyendera anthu aja nata ano sizithandiza ndi 1961 mpingo wa 1964 Texas uja unatatumiza so Roland Hayes ngakhale anaka napulisapa amakhala pa namikango pachi Roland Hayes ndi GB Sheban anabwera kuno ku Malawi pa 1 June 1961 ndi mkazi wake ndi Hayes amagwirira limodzi ndi atakhala pasi anagula malo amene anagula aja anagula $7,800 malo ana mikango inali forest kutati zirombo za Mbiri mikango ya Mbiri ndi anangoti ana mikango koma anagula mungoganiza kuti 1961 anagula malo $7,800 ndi zikula likulu zedi limene boma linagulisa la samunda icha ndiye wafika Sheban limene tikuona kuti tsopano pasinthako pang'ono akuta mpingo wa Khristu kumwera kuja kati mpingo wa Khristu amachita connect na mikango koma ukati churches ndikupita kwina Church of God Sons of God ndi zina zimene za Chingereza mbiri 1964 kunabwera Roland Hayes ucha anapita kwawo limene kunabwera Lendo Wilkes amene tikumudziwa Mbiri kumwera kose tikumudziwa ndi banja lake 1961 1966 limene anamba Bible School ya 4 years Wilkes ucha komanso 1968 anthu atatu woyambirira anachita graduate kuna mikango Bible School 1968 izi ndoti maphunziro ayambika ndithu komanso mission inayambaso Mobile Bible School inayambika ndayo mweyo komanso tisayiwale kuti 1957
tibwere mbuyo pang'ono ndio tipita kumpoto apapa 1957 ndio jadi ndekuti apo tukamba za kumwera zochitika zonse zija mpingo anthu akuyambitsa wina ayina kuterera kutere koma sikuti mpingo umangochitika kumwera koka ndetso pano kumpoto kunali kuliso zakeso zimene zochitika kumene komanso 1957 ndekuti tisaiwale kuti maina awa ajanda church Church of God, African Church of Christ, Churches of Christ in Malawi, Sons of God, New Testament Church alipo mpaka pano. Kuma vuto ndio Churches of Christ in Malawi aligo wakaya. Amenacha gire anambisa mission yake pa Goa mission pa Ncheo. Yes. Kuma headquarters inali kunamiwa Uzomba. Ndio kuti anthu ambiri anamene pacha. Mipingo sina chura ichi imapita ndo kwa mzungu nje koma amene anaganiza kuti no tichokeko ndi masangano ndi nzake araona no koma pochoka nana kwa susintha mainawo koma masintha ifaje bichala mulo labo matsopano kuti simsakali chacho kazi bukali dzina lina ndipo kazi lina kama kazi kuika pozo zinthu zina kuonyezera mu mpingo mucha mpaka makwaya ma uniform zinalwa after chifukwa gire ujama zilora zimene zonse munthu akafuna kubatizidwa musunge kazi akaziwira pange pa class. So 1957 murero uku kuchitika zimene kumwera kumpoto kulizorani 1957 iyo ndio kuti chimechana kuti jadi ndi Giriam anafika pa Red Cross kumwera komweko atagura maro aja zose za documentation deed zose nkutenga nkulalikira ko pang'ono nkukhazika kupitsa pang'ono paja bambo anga nakapanga ma internship mpachi ma training andopanga pa Red Cross Blantyre 1957 yomwe ulendo kuti kurumpi kulwa mission jadi koma anakafikira maro ati ndiye pafuna tikonzeso pamene popo choti sanangofikira maro amene ajaye chwa mbiri ya kumpoto ndiye kuti kutambe kuli mpingo wa Kristo unamba kumveka 1949 kumwera usisanafike swa 1949 chwa pali mzungu wina missionary wina amene amakhala ku Harare amati Joe huko amene anapita kumuhuji kuchaparwa pacha ngwagura maro 300 acres awajasame ma acres koma anagura maro 300 acres koma amakhala kuti ku Zimbabwe mangoyendera kuphuza pang'ono ndi awa 1949 wagura maro amenewo ndio tumva za uzono Giria moja 1957 afika kumwera kuja anapita pa maro ati maro omwe aja anagura huku aja uyu anagura 1949 iwo anakafika pa 1957 ndikuyamba kulalikira pamene pacha koma nthawi yomweyo bali chinthu chosangalatsa kwambiri kuti 1954 pali azungu ena acho ku Cape Town bali Edward Ekros Guy Kesed muzi wale mapuku ambiri Guy Kesed amene uja amareko za mipatuko ambiri Guy Kesed komanso iyeyo ndi Mate Pete anacho ku South Africa atatu ulo ndo straight kwembangweni kuja amaziwana ndi Godwin Makwakwa aja khungwa Makwakwa atapeza kumene kuja kuti ife tufuna tiyambe mission kuno nthawi imene amafika ndoti CCP nthawi Dutch Reformed annual Livingstone ija yagura kale maro pamene pachi ndiye mafumu anati hayi sitifuna muzikangana pano anzana agura kale inu kagulini kwina pamene Echoes uja anthu atatu aja amaziwa kuti kuwa kuja kuli 300 acres koma samafuna pati samafuna pamene pacha ife ndeti ulendo watu ti ife ndeti pitirira ndiye anasiya kugura maro ku Embangweni zalephereka straight anapita ku Tanzania pa history ya mpingo analemba kuti Chitekero amene anakakhazika Bible School koma ni Kitekero ndi maro amene ali pa Chimala Mission 45 kilometers anakasanga pa phiri Kitekero Bible School ku Tanzania ili pa phiri imene anasankha ndi anthu atatu Edward Ekos ndi anzake aja anachoka na South Africa aja ndikuti pa nthawi imeneyo kumwera kuli zina zimene kuchitika ndikuti awaso anthu aja anyamuka apita kumpoto tsopano ndikuti nawonso akaona kuti afuna kugula malo razana anagula kale apa zili chonchi akupita so Tanzania pano sindikhala iye koma nthawi yomwe ipeza kuti Giria mabwera 1957 tivite pa 400 acres ija tingopita pompacha basi tipita so kwina ndi anthu anali atatu Andrew Konale James Jadi ndi Doyle Giria
ukachoka ku Red Cross straight pa Ruaha mission ukakhazika mission pamene paja pachire 300 acres. Koma vuto inalipo ndiyoti anakhala pasino tisalalikire kuno kokha tilalikire Rumpi East cha ku East kucha. Munthu woyamba amene anambatiza kumeneko anayambira pa Rumpi East kucha Matete Muhangu. Munthu woyamba amene anamulalikira Matete Muhangu. Kenako Arkemeton Harawa komanso amkhonyoka onsewo anapita kulichete anthu oyamba kubatizidwa. I know tipite ku Rumpi West kumwera kwa Rumpi nimene makabatiza Dickson Chivati Goka bambo anga 1960 kungowabatiza nthawi yomwe apita ndi kuruwa mkaphunzire training ya ulaliki atamaliza apita ndi ku Red Cross tasiya anthu kumene ma practice mukapangire kumene atachoka kumene anakhala pang'ono pita ndi kuchitipa mukakhazike mpingo ndi kuchitipa anakhazika mpingo apa boma baja ndi Dickson Chivati Goka bambo anga ndi mpingo kumodzi wina iwiri ndi atabwerako 1969 Tisen wabwera ndio Tisen wabwera anzake alipo kale awa Tisen anamba kuti no tipange njira ina baba tipeza alalika ngapo apite madera osiyana ndeso pano anapeza bambo anga kuti eni mufuna mupite kuti kuchitipa anauza kuti ene singapite kuchitipa chifukwa cha kuti wanu ineyo ndi familia yaikulu ndi malo akulu ndifuna ananga apfudzire bwino chifukwa ndikadalia support yanu mwina andivuta sindapulisa bwino ine ndipfuza ndifuna ndizalikira mtundu wako athu basi Tisen anamvesa ndimene amakatenga timati anakatenga ena kukacheche kukatenga kukacheche kupita nawo kuti amovete nkandawire Gondwe akuti afuna pulise mtundu wako honorine ndakhazika pano tindilwana sindikufuna ndi amovete nkandawire pakacheche anapita kukhala kuchitipa kucha atamwalira ndi kunapita Miston Chirambo kenako aina anapita koso kumene koko wasidira nozapita kwina ndi tizilongosora bwino so nkhani zimene zosangisa kuti jadi wakhazika mpingo ndi Giriam Tisen wabwera kuma Tisen ndi amene agwira ntchito yaita jadi ntchito yake yaikulu inali ya kumanga kuphutsa pang'ono komanso ma tactic ya ulalikira akafika pamaro amafika mapasi 4 kumaonesa film ya Yesu kayatani za Yesu zikwenikweni yaye za zinyama zija zikuthamangisana akwera zimahachi ku America zimene zija ndi anthu akasongana kuti mwali mwina anthu sate chakuti amathimisa kena TV pokaima wa Mulungu ndi uthenga anthu amati tukaonera cinema kufika mwene uya ndi uthenga anthu kubatizidwa basi mmoja makafika kwathu utabatizidwa bambo anga ndoti zinaiso ziti zimene zikulalika koma munthu amene ibaje ulalika za mpingo wa Kristo ndibatizidwe ndi zinakhala choncho anthu ukonale amasiyana ndi anzake anali ngati as a soldier wamphamvu kwambiri moti nthawi ya third March azungu ma DC ya Parumpi paja anatseka misewu yonse kugwesera mitengo ndi anasiya anzake kuruwa kuti ifeyo how come utseka msewu ze public road angaseke bwaji anatenga nkhwangwa ni galimoto kumadura mitengo mpaka kwa DC straight chifukwa chani mwaseka msewu zise public road mwaseka bwaji wakalipira DC aja pepani misewu yonse inasagidwa ngoma ya ndawo ya third March chicha kuukira nthawi meneji tuphuza soka ndikenda nthawi zina atatu amasiyana pamene Giriam ananditaye ndoti akalalikira pagulu mpaka anthu abatizidwa simple koma straightforward bwino mfake kuno kulilongwe tikafika kuno kulilongwe tiona soka limene mipingo inachiruka soja zimene nde mpaka chonje kumpotoko jadi analikira ndikonale anakadalikira kuwambazi asoli ya mzimba mnali wa mphamvu zedi anakapisa kuchimala mission iyeyo ananditaye ndiyoimba kulalikira kuphunzitsa nyimbo zonse komanso amalankhula kwa Chingerezi chabwino zedi para likosacha komanso ndi anaphunzitsa kwambiri kunkhata be dambo litali chintheche ndi amene ucha komanso ndi James Chirwa chakudwambazi ukamene amaenda ndi kuona nthawi imeneyi koma kukaronga zikusiyana ndi maboma ena amene unayambira mpingo tina ndio na pastor msoya naonso anapita kulichete atangomaliza kuna kuchimala mission anakumandi Tisen uta inuyo musabwerere kwanu kurumpi ayi mubwere mupite pakaronga paboma so pastor msoya nakhala paboma pachana na barena amene anabidwa pambachi kenako 1977 anati ampite kuruanga administrator komanso ngati mphunzisi ndiye kunazapita Nelson Sidira Mthali amene anachokera pasangiro kuhara ine primary nali kuhara ndi nakapesa kumene ngakhala mati anafika ku 1977 it's not true anafika po 1968 chweni napeza 1974 ndi uchopita ku secondary school amati prisa pamenepo ndi munthu woyamba kubatiza pamenepo panali munthu wina blind man inofuna mu foroze bino mati china chinga ndi chani pasaka zimenezo okay
kuti munene ena amandikhulupirira izi koma inu munaona izi. Pasakapo mu history ya mpingo akuti asidira mthali anapita ku Karonga 1977. Okay, history marero. Koma ine napita ku 1974 nakapeza ali kuti ali komweko. Okay. Ndiye nafufuza kwa ana izo za Tanzania nafufuza kumene kuti Bible school ili papiri. Ndiye anafika 1968, 1977 anapita pa boma pamene amsoya amapita ku mission. Kuti amthali amapita ku Mwendondo ku Karonga kucha ngati mpozisi komanso Bible teacher kumene kucha. Pamene no tikupita mwatifotokozera za kumpoto, mwatifotokozera kosoza kumwera, of course itatsala ndi almost 4 minutes. Kuti TV mukhoza ku tifotokozera morani so panthawi imeneyi. Todzori ndi history ndi chinthu chimene imakamba zinthu zambiri kwambiri zimene sezingathe kuzifotokoza panthawi imodzi. Komabe mukhoza kumayizitsa morani. Choyambira tidziwe kuti mpingo wa Kristo unayambira kuchira zulu. Koma amene anaufalisa kwambiri ni mamishonari ku America chimene chidziwike ndithu. Amene anasokoneza kwambiri ni missionary wakuti wa British. So yamba chimene chachiwiri njoti nthawi imeneyo alalika mamishonari aja amagwira ndi anthu komanso amatha kuwatumiza m'maboma ena. Wina kupita amapanga zimenezo koma zimavuta kuti anthu aja samathandiza kwenikweni amavutika. Komabe amagwira ntchito monga Mission Chirambo anali mlaiki wabwino zaidi anali pa zolozo koma anamtenga kupita kuchitipa kena kuthalire nanakhazika mpingo umenewo. Komanso Mission Chirambo ndi amene aupezekaso achata mthumba central region nakhazika ukasungu. Amati mubwe mthandize mphaso zonse kumphanje amathandiza ndimene. Chofunika kwambiri tiziwe ndichi. Mission ya Ruwaga inakhalika ndi training center almost second to Chimara Mission. Tanzania. Pamene yana mikango imachita uku kwambiri. Imangana kumwera kwambiri. Mapeto ake peza kuti monga achigwenembe, chigwenembe. Anaphunzira kuna mikango 4 years kuma mapo getting course amapangira ku Ruwaga. Parali kuosa chigawo chapakati amaphunzira ena kuna mikango ena ku Ruwaga. Usiwa anakaphunzira kwino ngati upgrading course choti kunali yokhazikika school. Komanso chiphunziro chinali chosasuntha ayi. Osatimezo kukhala masiku anonse. Ndiye mwachidule tingodziwa kuti ma mission amene anakhala ku Ruwaga ndi ati. Pali Andrew Konale pano anapita ku Tanzania ndiye anapita so ndi malalikena ku Malawi ku Tanzania kena ku Arusha. Fortunately ku Arusha napita nakaiona school yake vina namanga Andrew Konale. Doyo Giriam anakazika mpingo ku Mwera ku Mpoto ndi pakati. Komanso James Jadi engineer womanga chwa pali missionary wina amene timati anathandiza kuti amange mission ya pa mzuzu Jomo paja amati Hazram ndi anabwera kamba ndi Jadi ndikapeza drama timange Jomo kena kumanga Bible school ya kuzuza ichi. Anangobwera just visiting missionary. Komanso ndi John Tisen anaphunzira chichiwa chabwino chitumbuka chabwino zedi excellent. Ena wasaja sana tawzosa mafuna umazuliri. Tisen yekayo anaphunzira chitumbuka kumana mwali achifwa cha kumatenda enawo. Komanso pali ena Bob Kadaud amene amati ineyo zothandiza mpingo ayi izizi zingothandiza matrack amene akazika pa matrack Mpoto ndi Kadaud. Komanso koyambira kuna Religion komanso 1962 kuna Daimo komanso Bao amene 1961-64 anthu amene ndi amene anathandiza ku Mpoto kuja. Koma Hazram timthokoze anathandiza kuti mkulu wa kuja achoke azikhala ndithu koma kumanga malo okhazikika. Iye ndiyo anakachita raise dramaso womanga Jadi. Pamzuza ananga 3 years pamene bachakumaliza zonse. Iyi ndi Mbiri ina imene yachoka kumwera yakathira ku Mpoto koma iso you join naso Central region kwinako. I think inono rincho ndijabwino kuti mina mutigawe ng'ono ifa cha nthawi kuti mukambeza ku Mpoto ndi kumwera kena kuti kambeza pakati kutengera kuti zonsezo zikhanga tibeza kambidwapo be zambiri pa ma program amene chinaso I think pamene chandisangalatsa kwambiri chimene taphunzira nchonena kuti tikati tione pa kumwera pamene mpingo wayamba kupeza kuti munthu wina anali ngati wamkulu mu mpingo nthawi imeneyo wasiya mkazi wake chifukwa cha wapanga misala.
ngukakwatira wina pana ali anthu omutsutsa nditola chabwino ndinasogolera koma zimene timaona baibulo lili mopeka ndithu pa Mateyu chapter 19 verse 9 kuti ngati banja lingathe chifukwa chani chachigolo. So tikuona ndithu kuti analipo anthu ofuna ndithu chiona chikhalepo kuyambira kale, ngakhale anazabwera ndi mkazi wake koma anthu atachoka atakhazika mpingo ina atakhala yekha. And again chinanso chimene ndachiona apopo nchonino kuti mukati muone amataka kumana ndi vuto pa mpingo, njira yokozera ndimene apangitsa kuti mipingo ichuluke tsopano moyo kuika Church of God, churches of Yakuti. Ndoti momutaone uri kuti tingakoze motani mugwirizana ndi Bible. Amafuna kukoza kumanokoza wake kumabizuri kwakatheraso mavuto ena. Zimene mwina nafeso ngati takharuti libe cheru tikozopeza kuti ukatheraso muriso momwemo kuti pofuna kukoza ngati sitikoza mu Bible tikatheraso muriso munjira ina yolakwika. So tikuthokozeni makamaka chifukwa cha nthawi yathu kuti mwatipatsako chithunthu ziti tichabwino chokudza mpingo ku Mpoto komanso mpingo kukudza kumwera. Paprogramu yathu yotsatira likhati kukamba zokudza mpingo pano pakati. Monga mbere tafotokozera muja kunena kuti mwina tikozokhala ndi chidwi choti nafeso lidzatopanga ko share mbiri yathu pa zokudza mpingo. Mukuzogwiritsa ntchito nambala iyi 0822 766 kuti nanunso mudzatha kutifotokozera zokudza mpingo modera amene muli kuti mpingo wayendanso motani. Pa programu ya lero mnali ndine m'bale wanu la Vinjero Gondwe komanso nali ndi m'bale wanga pano Austin Chivwati Gondwe. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ambuye naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwana we mwana iwe